Buenas tardes. Felizmente nos reencontramos en el Centro Asturiano de Madrid. Nos reencontramos porque la mayoría son así, pues hay personas que nunca he visto, que quiere decir que o no me he dado cuenta o que es la primera vez que están. Siguiendo con los actos de la Semana Grande, hoy tenemos un acto grande, valga la redundancia. Naturalmente no podía faltar en un acto grande del Centro Asturiano, no podía faltar Soledad Martínez. La verdad es que el corazón del acto es la presentación de un libro disco que nos ofrece Cristina Rudolph, una asturiana. Los asturianos nacemos donde queremos, una asturiana nacida en Madrid, por lo menos el apellido no es muy asturiano, pero seguramente pues pasa eso, que también en Asturias se afinca mucha gente que venga de otras latitudes. Bien, naturalmente, como el acto va a ser a lo mejor largo, no porque se nos haga largo, sino que el reloj no para, no se detiene, no voy a divulgarme en esto. Pero sí quiero decir que, bueno, la presentación también corre a cargo de Antonio Medallo, este hombre que es poesía, todo él. Y naturalmente las presentaciones las va a hacer otra gran poeta que tengo aquí a mi derecha, no sé si la conocen, a Soledad Martínez, que hoy no es martes de la poesía, ella la tendremos aquí afortunadamente el martes 26. Vamos, hoy ya quería venir uno a leer, pero hoy no hay tribuna abierta, o sea, aguanta hasta el martes que te tocará, de verdad, en serio. Y bien, pues nada más, quiero dar la bienvenida al Centro Asturiano, a esta casa tan antigua pero tan renovada y tan moderna en el espíritu. Tiene 137 años, que se dice pronto, pero se recorre más lentamente. Puede parecer una casa vieja, pero intentamos que sea joven día a día. Ofrecemos grandes programas gracias a personas pues, como Soledad, como a Cristina, como a Antonio, como a tantas personas que desfilan por este escenario, que nos ofrecen programas culturales de mucha calidad. Estamos muy contentos, muy agradecidos a estas personas y vuelvo a insistir sobre Soledad porque es la que más disfrutamos aquí. Otros aparecen de vez en cuando, pero ella es un poco más asidua. Todos los cuartos martes de cada mes tenemos la dicha de contar con ella. Y de verdad es una dicha. Entonces, el que no sea asiduo de estas personas nuevas que he visto por aquí, que se apunte porque vale la pena. Además, que todos llevamos un poeta dentro. Y ella es tan generosa que hasta a mí mismo, me deja salir allí al micrófono, que estaba mejor callado, pero bueno, es así. Bueno, seguro que hay muchas personas que les gusta la poesía y que van a disfrutar desfilando por esta tribuna. Animaos los que no lo habéis hecho, porque os va a gustar, os vais a identificar con el programa. Muchas gracias y bienvenidos. Andrés, como siempre, gracias. Siempre también es un placer tenerte aquí con nosotros y que te hayas animado a ser poeta y salgas el cuarto martes de cada mes, sales tú ahí a decir tu poesía. Si te hemos formado como poeta, ¿no? Pues gracias. Buenas tardes, queridos amigos. Un placer estar aquí con todos compartiendo esta presentación de un libro y de un CD que va a ser un espectáculo muy bonito y que nos ofrece Cristina Rudolph y Antonio Medallo. Así que bienvenidos a este Salón Príncipe de Asturias y gracias a todos por vuestra asistencia. Vamos a ser breves también en las presentaciones, aunque no mucho, porque Cristina merece una presentación completa. Y voy a comenzar por Antonio Medallo, que va a ser el presentador del libro
y del disco también, ¿no? ¿El disco tiene presentación o no? Se autopresenta. Sí, se autopresenta. Recordaréis quienes estuvisteis aquí el 24 de abril del 2017, que tuvimos en la segunda parte del martes de la poesía, cuarto martes de cada mes, a Antonio Merallo, que presentó su libro Tiempo escrito, aforismos y similares. Bueno, un libro maravilloso de aforismos que cuántas verdades se dicen en 4 líneas. Pues eso, ese libro nos presentó, bueno, lo tengo aquí también. Y comienzo por ti, Antonio. Vamos a buscarlo. Espero no equivocarme porque el libro acaba de dármelo, ¿eh? Es la primera vez que lo leo. Antonio Merallo Cuadrado, Coruñón, León. Esto es muy importante decirlo, me ha dicho. Es lo más importante. Es muy importante decirlo. Y ¿Dónde ya, nací? pues diremos también todo escrito. 1949. Pues ya, yo creo que debe ser una rata. Aquí está. Debe ser 20 años después, ¿no? En 1970 publica Opúsculo poético. En el periodo de 1976-79 dirige la tertulia de poesía Sándalo. En el 77 participa en el ciclo denominado Poetas Leoneses. Es cofundador de la revista de poesía Alcance. En 2004 fue nombrado Poeta del Alba. En 2005 ve la luz en aquel tiempo azul. En 2006 participó en la Gran Noche de la Poesía del Salón del Libro Iberoamericano. Figura en la historia de la literatura leonesa y en el siglo de oro de las letras leonesas. Obra suya aparece en varios libros colectivos como Presencias del origen en la poesía leonesa actual, Una vida para la literatura, Poemas en la arena, Palabras con ángel, Resoné, voz poeta, Poemas o aforismos, cantantes y sonantes, contantes y sonantes, Antología consultada. Durante 16 años coordinó los encuentros poéticos en el Centro de Cultura Antiguo Instituto Jovellanos de Gijón. Colabora en revistas literarias, en prensa diaria y ha dado recitales y conferencias en distintas ciudades. Recientemente ha editado en soporte audiovisual homenajes y Se trata de escribir un hombre. Pues demos un fuerte aplauso a Antonio Merallo. Buenas tardes. Muchas gracias a todos por su presencia. Muchísimas gracias, Andrés, por representar a esta casa en la que siempre somos tan bien acogidos. Muchas gracias a esta mujer múltiple, que se llama Soledad Martínez, que parece 10 o 12, como poco. Porque bueno, la mayoría la conocen, por si hubiera alguien que no la conozca. Es poeta, es rapsoda, hace teatro, ¿bailas? Bueno, cuando se presenta. Pues luego con Romualdo podrías bailar alguna de las canciones de Cristina, porque Siboney, por ejemplo, a que la recordáis. Bueno, tanto como bailar en escenario, lo he hecho, sevillanas. Sí, he ido con un grupo de sevillanas. Te he visto en fotografía. Y bueno, que yo hace un rato decía que es el alma, el corazón y el espíritu de Martes de Poesía, que es una actividad que tiene eco, yo creo que en toda España. A mí me hablan, si hubiera más días al año, y sobre todo más martes de la poesía, todo el mundo querría venir aquí. Gracias. Y sé que haces lo que puedes, pero que no se puede atender con la inmediatez
que desearía cada uno, pero hacer milagros. En mi caso lo hiciste. Muy bien, pues yo voy a referirme brevemente a Cristina. Cristina es una madrileña que residió 20 años en Venezuela. ¿20? Sí, Por ahí. ¿Tomás, 20? Sí, bien. Y se ha enraizado con toda su familia en la villa asturiana de Villaviciosa, a la que en 1517 arribara quien sería Carlos V, el hombre más poderoso de la tierra en su época, quien, según cuentan las crónicas, se quedó prendado de la hospitalidad de las gentes y la belleza de la tierra que lo acogía a su llegada a España. Claro, es que Carlos V no tenía ni idea de cómo sois los asturianos. Allí lo comprobó. Empezó a comprobarlo el primer día que llegó al puerto de Tazones y a continuación se fue a Villaviciosa. Conocí a Cristina Rudolph recitando poemas ajenos en un bosque habitado por elfos y druidas. Desde el primer momento me conmovió su manera de recitar. A mí y a todos. No conozco a nadie que no salga entusiasmado de escuchar a Cristina. Y es que a Cristina Rudolph se le sale el corazón en cada verso que recita. Esto se intensifica, si cabe aún más, cuando recita sus propios poemas, como vamos a tener ocasión de disfrutar dentro de unos momentos. Porque hoy estamos aquí para presentarles su poemario Retorno, que si quieren podrán leer y releer a partir de hoy. Este libro es la materialización de un sueño que apenas se atrevía a soñar Cristina y hoy tenemos la ocasión de compartir. Como ella dice en el prólogo, este poemario estaba guardado en un escritorio, asomando sus palabras de vez en cuando, hasta que, por insistencia de Tomás, su marido, y uno de Corullón, accedió a que diera la luz. Hereda su vocación de poeta y rapsoda de su madre y de su tío Alfonso Gómez Ureña, amigo y compañero de frente y encarcelamiento de Miguel Hernández. Pero ella, que a tantos poetas prestó su voz estremecida, hasta hace 3 años no había recitado en público ninguno de sus poemas. Sorprendente, pero era así. Ello se produjo por primera vez en el recital de música, poesía y velas que cada año celebra en su casona de Pedregal, León, nuestra común amiga Carmen Brañanova, que está aquí entre nosotros y para la que pido un aplauso. Y que además ella, como música que es, toca varios instrumentos, hoy va a acompañar a Cristina con la guitarra. Junto con Salvador Amor, que también cantará y acompañará a Cristina. Decía que los instrumentos de cuerda que toca Carmen Brañanova parecen tañidos como por los dedos del alma. Cristina creció oyendo hablar del poeta de Orihuela. Qué casualidad que Soledad es de Orihuela. ¿Eres de Orihuela? Es de Cartagena. Cartagena. Orihuela, Miguel Hernández. Pero la proximidad... Bueno. Sí, la región. Además, muy bonita Cartagena y tiene un puerto marítimo que es una preciosidad. Sí, el puerto, bueno. Yo no conozco Cartagena, pero conozco a Soledad, o sea que ya tengo suficiente. Sí, claro. Por decir que Cristina creció oyendo hablar del poeta de Orihuela como si se tratase de un miembro más de la familia. Es Hernández el poeta que más ha recitado en privado y en público. Y, oh casualidad, de esa ciudad es nuestro entrañable, esto era mi error, no, Soledad es cartagenera, género. Morena. Y asturiana adoptiva. Y asturiana adoptiva, efectivamente. Aunque lo vais todas las veces que sois invitados.
Digo que Soledad es poeta, declamadora y artífice absoluta de los martes de poesía que se celebran en la mejor embajada de Asturias, este centro, situado en la calle Farmacia, y que tal vez por eso, y por muchas razones, más en él se curan una vez al mes las heridas de la existencia y se comparten amistades desde que uno cruza por primera vez el umbral por el que acabamos de entrar todos. Retorno es un libro de poesía que incluye 100 poemas recogidos en 5 partes. En ellos encontramos poetizados desde el amor filial al amor de pareja, desde el canto a la naturaleza hasta la denuncia de las injusticias, desde lo reflexivo o lo ensoñado, desde lo familiar a lo social, desde la enfermedad a la salud de la alegría, desde el luto al alborozo, desde los antepasados a los nietos, desde el retorno al seguir adelante. En este libro se compendia lo esencial de la vida de Cristina Rudolph, con la cual podemos identificarnos como lectores. Uno ha de confesar su admiración por los seres razonantes, pero es una admiración razonada también. Advertimos y valoramos en la razón de los otros la congruencia, la proporción, la capacidad persuasiva, aun cuando sea graciosa y hasta falaz. Pero lo que nos atrae sin reservas es lo sensible, la capacidad de comunicar los sentimientos para comprenderlos y asimilarlos sin que en ello intervenga la razón, elemento adherido a lo vital, pero no propiamente vital, ni en el nacer, ni en el morir. Límites entre los que discurre la vida. Interviene ni tiene parte la razón. La razón es un elemento decisorio de situaciones parciales, temporales, pero nunca define lo profundo de una personalidad. Doy gracias a la vida, entrañable Cristina, por haberte encontrado hace ya varios años y desde entonces no haber dejado nunca de compartir una profunda amistad y la emoción y la luz de miles de versos. Termino esta breve presentación, breve en razón del tiempo disponible, y porque Retorno es un libro que no necesita más que ser escuchado primero y luego leído y releído. A continuación voy a leer el primer poema del libro, que me hizo caso de ponerlo primero porque es un poema a modo de poética. Se titula A través de una ventana. Estoy mirando a través de una ventana. Está lloviendo. La lluvia y el canto de los pájaros funden dulcemente sus oídos. Parece que quisieran componer un adagio, un nocturno, una sinfonía que acompañe esta tarde de invierno. Los recuerdos que enlazan mi vida danzan sobre mí, armonizados por el momento que encontraron más propicio. Se ha roto una ventana empañada de nostalgias. Qué fácil es recordar, con qué rapidez se reúnen cada uno de los momentos que se han vivido. Sigue lloviendo. El campo, su verdor, se realza con la lluvia. Escribo para ayudarme a encontrar cada uno de los momentos vividos y dar paso escrito a toda una vida. Gracias. Pues, Antonio, qué bonita, qué poética presentación acabas de hacer. Gracias por todo lo que has dicho de mí. Y sobre Cristina, bueno, ese no podías tener a nadie mejor que él para presentarte. Bueno, y como bien has dicho antes, yo también doy gracias a la vida porque un día os encontré a los dos, primero a ti y después a ella, en el camino de la poesía. Tú la trajiste a ella y os encontré. Y a partir de entonces pues fue pues un cariño y un afecto que nos hemos tenido y en la distancia, porque vosotros estáis en Asturias, yo estoy aquí, pero bueno, por Facebook nos comunicamos y nos relacionamos muchísimo. Bien, pues vamos a hacer tu presentación ya. Antonio ha dicho alguna cosa sobre ti que voy a repetir, pero bueno, aquí lo tengo. Cristina Rudolph, escritora, rapsoda, cantante.
El sentimiento de dos mundos. Nació en Madrid, pero a muy corta edad emigró con sus padres a Venezuela. Siendo niña, estudió ballet en la escuela de danza y como españoleto, y canto españoleto. Allí conoce a grandes artistas, entre ellos al cantautor Simón Díaz, autor de la famosa canción Caballo Viejo, y Chelique Sarabia, autor de Ansiedad. Bueno, vaya dos títulos para la historia. Estudió enfermería en la Universidad Central de Venezuela. Al terminar sus estudios se dedica a su profesión. Se implica mucho en la vida de los más desfavorecidos, que vivían en chabolas o ranchos, como se llaman allí, orientándoles en la planificación familiar y ayudándoles humanitariamente. Cristina refleja en su rostro algo muy especial, y esto viene a corroborarlo. Es, no sé, una sensación mirarla de tranquilidad, de felicidad y de cariño. Empieza a escribir siendo muy joven. Sus primeros poemas, prosas, relatos y cuentos reflejan la infancia, los miedos, los primeros amores. Al enfermar su madre de Alzheimer, se dedica a su cuidado durante muchos años. En el proceso de su enfermedad, escribe a su lado y al fallecer queda sumida en una situación de profundo dolor. Buscando alivio a su tristeza, se incorpora al grupo poético La Barraca de Villaviciosa. Empieza a recitar y despierta su voz cantora. Ha participado y colaborado en el 5º Festival Internacional de Poesía, Palabra en el Mundo Asturias, y en los maratones poéticos de Mimos para el Alma, que dirige Cinta Miranda. Ha ofrecido diferentes recitales, entre ellos Los años que abrazan el tiempo, que tuvo que repetirlo en varias ocasiones por el éxito obtenido, Las palabras del silencio, que fue un homenaje a su madre, y Retorno, libro que hoy presentamos. En uno de sus recitales la descubre Gonzalo Mieres y le entrega en los encuentros de la Mesa de 10. Luces de la ciudad y Bravo asturianísimo. Actúa en el Teatro Jovellanos de Gijón. Gonzalo Mieres la presenta en el Teatro Riera de Villaviciosa en el concierto recital Retorno, con aforo completo. El productor musical Juan Taboada le ofrece cantar con otros artistas en el Auditorio Príncipe Felipe de Oviedo, en el homenaje ofrecido al gran Carlos Llannor, cantando la hermosa canción Violeta, del cantautor y amigo Rafael Amor. Con su amigo y gran escritor y poeta Antonio Merallo, y en ocasiones con sus compañeras y amigas Sandra Risueño, profesora de baile de Flamenco Vido, Inés Vega, profesora de baile de Duet Danza, y Sonia Blanco, profesora de baile de Centro Arte, con las que también participa en actuaciones solidarias a beneficio de distintas ONG en el auditorio de Pola de Siero. Acompaña sus recitales con una selección muy escogida de canciones. En el Centro Asturiano de Caracas conoce al que sería su marido, Tomás Naredo. La apoya en todo, siempre está a su lado, dándole ánimos para no decaer y seguir adelante en esta andanza de la música, la escritura y la poesía. Estamos, pues, ante una persona encantadora, sensible con todo lo que le rodea, dinámica, gran poeta, rapsoda, cantante e implicada en una amistad sin medida para todos sus amigos, entre los que me incluyo con idéntico afecto y cariño. Pues nada, pues muchas gracias a todos los que habéis venido. Os lo agradezco muchísimo. A Antonio, a Soledad, presidente, Andrés, por esta presentación tan bonita.
Y ahora voy a recitarles unos poquitos poemas del libro Retorno. Espero que sean del gusto de ustedes. Y bueno, después va a estar ahí el libro para el que quiera lo obtenga. Y también estará el disco, que después se van a escuchar algunas canciones que van a estar incluidas en el disco, que se llama Canciones para recordar. Pero ahora vamos con el libro de Retorno. El libro, como ya explicó Antonio, está dividido en varias partes. Entonces voy a empezar con una suave, después unas oceanas, unas de mi madre y otras suaves. Amapolas. Sientes el murmullo de las amapolas. El rocío las hace reír. La escarchada agua se posa en el terciopelo ensangrentado de la primaveral flor. No, no la arranques de la tierra, moriría de tristeza. Admira la templanza que alberga su belleza. Cántale. Acaricia con tu mirada la flor que nace entre girasoles y enamora a las cigüeñas. No, no la arranques de la tierra. Arrulla los trigales a los pies de su nacimiento. La miro. No sabe que su vida se consume cuando el trigal abre su corazón a la espiga que desmaya. Aquí voy a una que a todo el mundo le gusta mucho, que se llama El cuento me contó su mentira. Vamos a alegrarnos un poquito. El silencio me contó su secreto. El secreto me contó su escondite. El escondite me contó su juego. El juego me contó su fábula. La fábula me contó su cuento. El cuento me contó su mentira. La mentira me contó su engaño. El engaño me contó su historia. La historia me contó su pasado. El silencio y el secreto siguen en su escondite. El escondite y el juego hablan con el silencio. La fábula y el cuento siguen contando mentiras. La mentira y el engaño siguen con sus historias. Secreto, fábula y cuento, estoy guardando en secreto el escondite del pasado de mi historia. Aquí hay una que, bueno, mi marido es fotógrafo de toda la vida y este es dedicado a las fotografías. He tomado entre mis manos el pasado, quieto, silencioso. Acariciaba las fotos, tocando suavemente los amarillentos rostros que amé hace tiempo. Las miraba fijamente. Percibía risas lejanas atrapadas en papel. Grises y negros que amaron un instante que se hace eternidad. Colores jóvenes e inquietos galopando hacia un futuro. El tiempo se estrenó en pequeños relatos detenidos en silencio. Y sigo secando alguna lágrima que cae sigilosa. Abrazando años que se aferran a nostalgias. Las fotografías dan vida en secreto al corazón. Por un instante, los que ya no están, los que no retornarán, han vuelto a vivir. He resucitado cada instante detenido en el tiempo. Así son las fotografías. Pase el tiempo que pase, dejan una puerta abierta. Podemos acariciar el rostro de los que tanto amamos y hemos amado. Cuando llega la primavera, en el álbum de fotos, guardo una rosa porque, aunque se marchite, siempre será hermosa. Bueno, ahora voy a pasar a la segunda parte. Vamos a ponernos un poquito más serios, más tristes con esto. Y son los poemas sociales. He escogido unos pocos de cada parte del libro.
como estamos ahora viviendo muchas situaciones del racismo, voy a recitarles racismo. Somos tantos, todos tan diferentes. Vamos y venimos para conocernos mejor. Solo aprendemos a tener odio a otro color, a otra cultura, otra religión. Los niños exclaman preguntas. Los niños no saben el porqué. Tienen que morir los hombres por diferencias de fe. ¿Qué importa si somos blancos, amarillos, raza negra, si el corazón del hombre nunca cambia de color? Porque hay que repudiar al amigo. Si habla en otro idioma o su Dios no es el mismo. Miro a lo lejos. No me llames extranjero, hermano, que soy igual. Yo también tengo una madre. Llora por tus desprecios. El hombre quiere ser libre y grita, ¡libertad! Ahora voy a continuar con otros, y este tiene también su historia, porque todos los poemas que yo tengo aquí, bueno, pues están basados en momentos, hechos que yo he vivido, y después pues yo ya los he puesto, bueno, lo que es la imaginación del escritor, ¿no? Pero son hechos vividos. Y este se trata de un día que yo iba subiendo a casa y vi a dos niños en un contenedor de basura, dos niños pequeñitos rebuscando entre la basura. Niños pobrecitos. Contenedores de basura. Los contenedores de basura estaban esparcidos en la tierra por un arrebato del viento. Dos niños jugueteaban con ellos. Una lámina de papel brillaba, restos de chocolate se deslizaban tiznando los dedos de la miseria. Los pequeños lo miraban, lo besaban despacio. Un tesoro descubierto en la basura del barrio. Sus caras se embadurnaban con tan delicioso manjar. Sus infantiles lenguas acariciaban el papel de plata, partiéndose en pedazos como confetis festivos. Ya no queda más, expresaban sus caritas, perfume de chocolate. La basura empezó a bailar entre las manos inocentes de la necesidad. Juguetes que estorban en armarios llenos de abundancia. Muñecas de trapo abandonadas sin alma. Cochecitos golpeados por el capricho de niños a los que no les falta de nada. Los pequeños piensan en su madre amada. El alma llora. La basura descompuesta no ha dejado restos para comer sin vergüenza. Los pequeños se consuelan, secan lágrimas amargas, unos mucho y otros nada. Ahora voy a la tercera parte, que es la época en que mi madre enfermó, y bueno, dos poemas de ella, en su comienzo y en su final. El cansancio apagó la luz. Me arropo en las manos de mi madre. Acaricio su cara viva y muerta de sentimientos. Acurruca su rostro en un rincón de la cama. Duerme día y noche, sin tiempo para despertar. La observo fijamente, esperando un gesto conmovido. ¿Qué estará pensando su serena melancolía? Las horas transcurren lentamente. Miro nuevamente la resignación. Mi madre está en silencio. Los recuerdos se evaporan en el aire. ¿Soñará algo? No. Son gestos involuntarios del cansancio y el dolor. Estamos acompañadas por una dulce y nostálgica melodía. Tan nostálgica como todos los días que acompaño a mi madre con un bolso de bordado de amor, henchido de pañales, lociones, pañuelos y un peine.
Sigo sujetando amorosamente la mano de mi madre. Ay, perdón. Me resigno, arrodillo la mejilla en la blanca sábana, le doy un beso y con temor de su partida me despido hasta mañana. Ay, disculpen, por favor. Este es el último poema que le escribí a mi madre, que se llama Mamá ya descansa. Mamá, decidiste partir con el invierno de marzo, cuando aún no despertaba el día. Te miraba y tu silencio me pertenecía. Me abrigué con tu cuerpo tibio, aún me protegías. Aferrada a tu descanso, mis lágrimas acariciaban tus pálidas mejillas. Besos que humedecían tu callada sonrisa. La muerte te esperó, paciente y sin prisa. Pude cantarte, recitar una humilde poesía, decirte cientos de veces lo mucho que te quería. Me apoyaba en tu pecho, tu corazón lo latía. Ya no está tu cuerpo dolorido y ausente. Mamá, tu alma me está mimando. Con una dulzura en calma sigues besando mi frente. No será mi último poema, de tu mano me llevas. Siempre escucharé tu susurro. Sigo cantando tu nana. Bueno, ahora vámonos a poner un poquito más alegres, ¿no? En la última parte, que ya volvemos a otras cosas. Este está dedicado a mis nietos. Mis nietos. Han nacido mis nietos. A unos les recibía el invierno. Otros nacían cuando el verano reinaba. ¡Ay, mis pequeños tesoros! La mecedora arrulla a la abuela y a su nana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tengo 6 nietos. Antes al corazón no le importaba nada. Ahora reinan en mi vida entre risas y lágrimas de canela y nata. Ay, mis pequeños tesoros, escuchad, la abuela canta. Les compro golosinas. Un cuento revive mi infancia y mis pequeños me abrazan. ¡Abuela! El eco despierta el alma. Sus voces revolotean la dulce infancia que escapa. ¡Ay, mis pequeños tesoros! Ya voláis como las garzas. La abuela en su mecedora huele a canela y nata. Se despide sonriendo. La noche abraza su cama. Pronto se despertará el alba. Esto es algo que no puede faltar y es dedicado a mi segunda patria, Asturias. Este poema se está pensando en musicar. Estamos a ver si lo musicamos, mi querida amiga y compañera Carmen Brañanova. Asturias. Tierra vestida de verde, minas de sangre y sudor, pescadores que cantan tu verde canción. Montañas de ecos distantes abrazan mi corazón, recuerdos de luchas lejanas, libertaria mirada hacia el sur. Asturianos que miman su tierra paseando tu verde canción, mares, montañas y valles, tierra de lucha y honor. Tu cielo llora despacio, no queriendo herir tu color. El viento baila ondeando la cruz que Pelayo abrazó.
está aquí dentro en el libro y todo el que lo quiera, ahí está a disposición de ustedes. Y bueno, pues nada, ahora vamos a seguir lo que aquí me digan mis... Seguimos con la canción y Sí, con Salvador Amor. Sí, con Salvador Amor, tú que vas a cantar sí, también. sí. Y tú, el nombre Y de la... después Salvador y Carmen Bryan, ¿no? Y después se van a hacer dos canciones ya con el fondo de algo que está dentro de nosotros. Entonces dejamos el escenario Sí. libre para poder mirar a los artistas. Pégate a la pared, ¿no? Así ocupa. Dejamos aceptar. Escenario bonito para ver. Bueno, pues ahora vamos con la segunda parte. Tengo la inmensa suerte de estar acompañada por Salvador Amor, el hijo de Rafael Amor, amigo querido, Salvador queridísimo también, y he tenido la suerte de que él tiene también su agenda y ha hecho una parte para estar aquí conmigo, así que por favor un fuerte aplauso para... La suerte es mía, buenas tardes. La suerte es mía por poder acompañarte, por poder acompañar a Cristina en esta aventura musical, poética y poder poner música, cantar con ella, compartir escenario. Sé que mi padre, si estuviese en Madrid, le hubiese encantado poder acompañarla esta tarde, así que yo he querido de alguna manera aunar el apellido Amor y estar en el escenario con ella. Gracias, por invitarme. Gracias a ti. Vamos a empezar con una canción preciosísima que se llama Violeta. Tiene un dolor de barca abandonada en las arenas de una playa quieta y una gaviota de niñez que baja a refugiarse en su madera seca. Violeta tiene un nombre de poema grabateado en una servilleta por esos parias en alcohol perdidos, tan solitarios, tristes y poetas. Violeta,
Violeta a veces llora sus amores, que tras la noche al alma están las velas, siempre los mismos pasos de regreso, desde el adiós del muelle hasta su pieza. Tiene una historia como en las canciones que los borrachos cantamos en las mesas de las tabernas como y acordeones, pasados de tabaco y de cerveza. Violeta, tiene una foto al lado de la cama, donde la infancia duele amarillenta y la sonrisa de ahora no es la misma, traviesa y cómplice de aquellas trenzas. Violeta bebe su ron adulterado, manos furtivas recorren sus caderas entre brocates, rizos y caricias. Bajan sus ojos sin luz la borrachera. Violeta, puso sus manos tibias en mis manos por una calle de un país cualquiera. Mi corazón me dijo como el tuyo, late soñando con otras riberas, y yo que vivo yéndome de todo, al fin me fui sin volver la cabeza. La vi bajar los ojos y en silencio la oí contar los pasos a su pieza. Violeta, Bueno, tenemos que decir que nosotros vivimos como a 600 kilómetros de distancia y hemos ensayado una o ninguna vez, o sea que nos está quedando hasta bien. Nos vimos hace un par de meses en Gijón y yo creo que fue el ensayo que hemos hecho. Pero vamos, de esto estoy hablando hace 6 meses. ¿Sabes que ensayando en Gijón sale muy bien la canción? Ya sé, porque la banda me llama y todo. Bueno, pues ahora vamos a continuar con otra canción que la compuso el abuelo de Salvador. ¿Cómo se llama? Bueno, yo soy la tercera generación de músicos en casa, quiero decir, el hambre a nosotros no nos pilla de sorpresa, sabemos perfectamente cómo va la cosa. Era mi abuelo el primero, el que empezó con esta historia, mi padre siguió con el tema, no así como, no, este hombre no, como si no hubiese tenido ya un referente, ¿no? De que lo hubiese preavisado, dice, estudia, que ese es...
se dedicó a la música. Y yo tampoco he sido muy ¿cómo decirles?, original. Y me he dedicado a estudiar la música también. Mi abuelo se llamaba Francisco Amor, era muy famoso en la Argentina. El único que consiguió, de alguna manera, el reconocimiento del público y de la farándula también, ¿no? Y mi abuelo era un tío, yo no le conocí su obra, conocí su música, pero mi padre siempre cuenta que era un tipo muy vital, que a sus 70 y muchos años perseguía a todas las muchachas que pasaban por la puerta de casa. Cuando las alcanzaba no sabía para qué, pero ¿cómo decirte? Eso que no se pierde, ¿no? El alma luchadora, un tío muy bohemio, un tipo muy bohemio, que no le importó nunca la fama, no le importó nunca nada. A él le gustaba era cantar y alguna que otra cosa más. Bueno, pues vamos con esa preciosa canción que se llama La Mulita. Mulita que va pa'l cerro, mulita, por la huella solitaria de la sierra. Si ves a mi india mala, tráela a orillas de los senderos, florcita, arriba del pico nieve blanquita, canciones, nieves y flores pa' allá, azúcar te irá y te dejará ir, libre por la montaña, mulita, tráela. A la cruz Veracruz vamos, mulita, que allí está ella. Botijas para el sur, las charas musiqueras, el vinil, el arpa, casuachi, guainito, huecas, bailecito. Vamos, mulita, que allí está ella. Tocaré noches de luna en mi quena, y si mi brazo se duerme, ley de cantar, mi boca un canto muy divino cantará, más rica será la sequía y la agüita, más fresco será el pastito que te iré a dar. Vamos, mulita serana, tráela, azúcar te iré a dar y te dejaré vivir, libre por la montaña, mulita, tráela, tráela. Pues ahora vamos a seguir con una canción emblemática de nuestro querido Rafael Amor y de Salvador también, claro. Bueno, es una canción que realmente no le pertenece a mi padre, se ha convertido en una especie de himno, por desgracia, porque habla justamente de lo que en estos días acontece, ¿no? Exactamente en todas las esquinas del país, pero con más fuerza en el puerto de Valencia, en estos últimos días. Estábamos escuchando antes una poesía que hablaba justamente de eso, de los inmigrantes, y esta canción la compuso mi padre, eso siempre lo cuenta él, que la compuso un día en la cola de inmigraciones para pedir el permiso de residencia, porque mis padres son argentinos los dos, pero residieron muchos años en Madrid. Y entonces siempre cuenta mi viejo que atrás de la solicitud de residencia escribió esta poesía,
que luego se transformó en canción, y a los pocos meses le dieron la nacionalidad. Y él siempre dice que no sabe si es porque le tocaba o para que no manden más mierdas. Entonces, es muy bonita esta canción, escucharla. No me llames extranjero. No me llames extranjero porque hayas nacido lejos. Un poco alto. No me llames extranjero porque haya nacido lejos o porque tenga otro nombre. Esto nos pasa por pensar. No me llames extranjero. Cris, la cantas en re. Es verdad, pero un poco a mí. No me llames extranjero porque haya nacido lejos o porque tenga otro nombre. La tierra de donde vengo. No me llames extranjero porque fue distinto al seno o porque acunó mi infancia otro idioma que los cuentos. No me llames extranjero si en el amor de una madre tuvimos la misma luz en el canto y en el beso. Con que no sueñan iguales las madres contra su pecho. No me llames extranjero ni pienses de dónde vengo. Mejor saber dónde vamos, a dónde nos lleva el tiempo. No me llames extranjero porque tu pan y tu fuego calman mi hambre y mi frío y me cobije tu techo. No me llames extranjero, tu trigo es como mi trigo, tu mano como la mía, tu fuego como mi fuego. Y el hambre no avisa nunca, vive cambiando de dueño. Y me llamas extranjero porque nací en otro pueblo, porque conozco otros mares y un día zarpé de otro puerto. Si siempre quedan iguales en el adiós los pañuelos y las pupilas borrosas de los que dejamos lejos, los amigos que no nombran y son iguales los rezos y el amor de la que sueña con el día del regreso. No, no me llames extranjero, traemos el mismo grito, el mismo cansancio viejo que viene arrastrando el hombre desde el fondo de los tiempos, cuando no existían fronteras, antes que vinieran ellos, los que dividen y matan, los que roban, los que mienten, los que venden nuestros sueños. Ellos son los que inventaron esta palabra, extranjero. No me llames extranjero, que es una palabra triste, es una palabra helada, huele a olvido y a destierro. No me llames extranjero, mira tu niño y el mío, como corren de la mano hasta el final del sendero. No los llames extranjeros, ellos no saben de idiomas, de límites ni banderas, míralos, se van al cielo. Por una risa paloma que los reúne en el vuelo. No me llames extranjero, piensa en tu hermano y el mío, el cuerpo lleno de balas, besando de muerte el suelo. Ellos no eran extranjeros, se conocían de siempre por la libertad eterna, igual de libres murieron. No me llames extranjero, mírame bien a los ojos, mucho más allá del odio, del egoísmo y el miedo. Y verás que soy un hombre, no puedo
puedo ser extranjero. Bueno, pues ahora cambiamos de músico. Mi querido amigo del alma se tiene que marchar. Y ahora un canto muy grande para él. Ahora viene mi amiga y compañera Carmen Brayanova. Bueno, en esto que me va a acompañar Carmen son algunas de las canciones que están en el disco, nada más que el disco cuando se grabó pues estaba acompañado por orquesta. Aquí está acompañado por Carmen. Después al final pues pondremos algunas canciones que están en el disco musicadas ya por orquesta. Dos, para que se lleven el disco. Así que vamos a empezar con Simone. Simone, yo te quiero, yo me muero por tu amor. Simone, en tu lugar la miel puso su dulzor. Ven a mí, que te adoro y que todo un tesoro eres tú para mí. Simone, al arrullo de la palma pienso en ti. Simone, escucha la queja de luz. Simone, si no vienes me moriré de amor. Simone, de mis sueños te espero con ansia en mi canela. Simone, si no vienes me moriré de amor. Oye el eco de mi canto de cristal, no te pierdas por entre el ruido del manigual. Simone, de mis sueños te espero con ansia en mi caney. Simone, si no vienes me moriré de amor. Oye el eco de mi canto de cristal, si no vienes por ti yo muero. Simone. Pues ahora vamos a continuar con otra canción que también está en el disco, que se llama Procuro olvidarte. Procuro olvidarte, siguiendo la ruta de un pájaro herido. Procuro alejarme de aquellos lugares donde nos quisimos. Me
noche y de nuevo comprendo que te necesito. Procuro olvidarte, haciendo en el día mil cosas distintas. Procuro olvidarte, pisando y contando las hojas caídas. Procuro cansarme, llegar a la noche apenas sin vida. Y al ver nuestra casa tan sola y callada, no sé lo que haría. Lo que haría porque estuvieras tú, porque vinieras tú conmigo. Lo que haría por no sentirme así, por no vivir así, perdida. Procuro olvidarte, siguiendo la ruta de un pájaro herido. Procuro alejarme de aquellos lugares donde nos quisimos. Me enredo en amores sin ganas ni fuerzas por ver si te olvido. Y llega la noche y de nuevo comprendo que te necesito. Procuro olvidarte, haciendo en el día mil cosas distintas. Procuro olvidarte, pisando y contando las hojas caídas. Procuro cansarme, llegar a la noche apenas sin vida. Y al ver nuestra casa tan sola y callada, no sé lo que haría. Lo que haría porque estuvieras tú, porque vinieras tú conmigo. Lo que haría por no sentirme así, por no vivir así, perdida. Canción que también está en el disco, que se llama Gracias a la vida. Hay que dar gracias a la vida por muchas cosas, por otras no, pero hay mucha gente buena en el mundo todavía. Gracias a la vida. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado. Las multitudes, el hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido
las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy llamando. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la marcha, mis pies cansados, con ellos anduve, ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, la casa tuya, tu calle, tu patio. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco cuando miro el fruto del cerebro humano, cuando miro el bueno tan lejos de mano, cuando miro el fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa, me ha dado el llanto, así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto, y el canto de ustedes que es el mismo canto, y el canto de todos que es mi propio canto. Gracias a la vida, gracias a la vida, gracias a la vida. Guapa. Gracias. Guapas, las dos. Bueno, entonces ahora continuamos con Alfonsina y el mar. Alfonsina y el mar. Esta no está en el disco. Por la blanda arena que lava el mar, su pequeña huella no vuelve más. Un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Sabe Dios qué angustia me acompañó, qué dolores viejos cayó tu voz. Para recostarte arrullada en el canto de las caracolas marinas, la canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad, que poemas no
una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando y te vas hacia allá como en sueños, dormida Alfonsina, vestida de mar. 5 sirenitas te llevarán por caminos de algas y de coral, y fosforescentes caballos marinos harán una ronda a tu lado, y los habitantes del agua van a jugar pronto a tu lado. Bájame la lámpara un poco más, déjame que duerma nodriza en paz. Y si llama a él, no le digas que estoy, dile que Alfonsina no vuelve. Y si llama a él, no le digas nunca que estoy, di que me he ido. Te vas, Alfonsina, con tu soledad, ¿qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando, y te vas hacia allá como en sueños, dormida Alfonsina, vestida de Bueno, pues ya vamos a terminar con una canción preciosa que se llama Piensa en mí. Piensa en mí. Si tienes ganas de llorar, piensa en mí. Ya ves que venero tu imagen divina, tu pálvula boca que siendo tan niña me enseñó a pecar. Piensa en mí cuando sufras, cuando llores, también piensa en mí. Cuando quieras quitar quiero para nada me sirve sin ti.
Piensa en mí cuando sufras, cuando llores, también piensa en mí. Cuando quieras quitarme la vida, no la quiero para nada me sirve sin ti. ¿Vale? Vamos, pero tenemos que cantar todos. Si no, no cantamos. ¿Vale? Además, esta es una canción que la conocen todos y se llama La Paloma. La Habanera. La Paloma. La cantar todos, ¿sí? Cuando salí de La Habana para Dios, nadie me ha visto salir si no fui yo. Y una linda guachina no fui yo. Ese vino tras de mí, sí señor. Si a tu abandono llega una paloma, cariño es mi beso. Muy bien. Cuéntales tus amores de mi vida, con una de flores es cosa mía. Ay, chiquita que sí, ay, que no me amor, ay, que contigo, chiquita, ay, te digo yo. Ay, chiquita que sí, ay, que dame tu amor, ay, que vente conmigo, chiquita, ay, te digo yo. Ahora todos. Cuando venga, salí de La Habana para medio. Muy bien. Nadie me ha visto salir si no fui yo. Y una linda guachina no fui yo. Ese vino tras de mí, que sí señor. Si a tu ventana llega una paloma, trátala con cariño, que es mi persona. Cuéntale tus amores, piel de mi vida, corona de flores que es cosa mía. Ay, chiquita que sí, ay, que dame tu amor, ay, chiquita, que vente conmigo,
gracias a todos. Muchas gracias a todos por habernos acompañado en esta tarde. Los agradezco a todos, a mi familia que hacía tiempo que no veía, que están aquí todos, o casi todos, a todos los que habéis venido y que me habéis dejado un recuerdo inolvidable, a mis compañeras que siempre que pueden cuento con ellas. ¿Será que no la queremos nada? Antonio Meraño, amigo, compañero de distintas actuaciones que hacemos por aquí y por allá. Soledad, mi querida Soledad, que estamos en contacto contigo, aunque sea por Facebook, y que siempre ha hecho lo indecible para poder estar hoy aquí, cambiando agenda y moviendo aquí para allá. Y a muchas otras personas, aquí a nuestro querido presidente, que perdóname, Andrés, ya que tengo un primo que se llama Andrés, gracias por esta oportunidad, a todos, de verdad que a todos por esto, y espero que lo hayan disfrutado, lo hayan pasado bien, que hayan dejado un rinconcito de sentimientos en el alma, en el corazón, y que en otra oportunidad, en otro momento, en otra estación, igual nos volvemos a encontrar por aquí. Muchas gracias. Cristina, Antonio, para acá. Carmen, Carmen. Y Salvador, que se ha ido también. Sí, pues ha sido un honor y un lujo teneros aquí esta tarde en este escenario del Centro Asturiano. Y sabemos el esfuerzo que habéis hecho viniendo de Asturias. Ellos han venido de Asturias. Y tú de León. Y Carmen de León también. Para presentarnos ese poemario que nos ha emocionado, entrañable, y estas canciones tan bonitas, de tanta belleza, con tu voz musical y, bueno, y esa sensibilidad que derrochas. Gracias por estar aquí y quiero también agradecer al público. Pensaba que el salón iba a estar lleno como otras veces, pero suele pasar que cuando no salen a recitar no se llena. Por eso los que estáis aquí, gracias por ello, y también a los poetas que han venido, los poetas asiduos que han venido sabiendo que hoy no participaban en Tribuna Abierta. Gracias a todos por vuestra asistencia. Quiero deciros también que el martes próximo 26 tenemos el cuarto martes de cada mes con un espectáculo, Tribuna Abierta, y un espectáculo muy bonito de cantantes que, bueno, esta ha sido una maravilla y gracias Antonio, Cristina, Carmen y Salvador, que se ha ido. Andrés, sube aquí y danos tu despedida al acto. Bueno, de despedida nada. Yo doy la bienvenida siempre, no despido a nadie, porque yo quiero compartir con vosotros cuantas más veces mejor. Esto quiero que se repita. Cristina, llevas muchos valores dentro. Carmen, lo has hecho muy bien. En realidad, yo no te conocía. A ti sí. Tengo la fortuna de haberte visto alguna vez anterior y sé algunas de tus capacidades, que seguro que tienes más todavía. Que esto sí es un placer de verdad. Por eso digo que yo no despido a nadie, porque quiero deciros hasta siempre. Hasta siempre. Gracias. Esto queda para la historia también, porque está grabado. Ah, sí. Sí, se cuelga en YouTube para que todo el mundo pueda ver. ¿Puedes oler un poquito? Ha faltado una Asturias patria querida, ¿eh? Todavía hay tiempo.
Venga, Asturias. Muy bien. Tenemos el disco y el libro en la mesita en la puerta para quien quiera cogerlo y que Cristina lo firme. Patria querida, Asturias de mis amores, ¿quieres tú fiera en Asturias? En todas las ocasiones vengo del